Seocaid de scéalta na seachtaine ar tuairisc. Tá cúla chathair canal nua géalaige tá fáistí le seáú aniu, thug tuairis cuairt ar oireann títí chathair agus iad a propal don lá mór. Curfar tús i bara sa nacht le corn rugby an dóin nuair a thuirthaí an nua héalan ar an rank. A go dé mar a éireoidh le fearan na hÉireann, caitheann páirc ó Ciara agus ón ó neachtain súil ar an scéal. Tá cart deartha don chumartas ag tuairisc ar féidir leat is lódal ón siú. Bhí droch scéal eile faoin chaill dónda an teachtain seo agus an saoirú is teo a tapadú rio agin. Tá cléisiú na hÉireide tosaithe a deir ardrúnaí na Náisiún Aontaithe Antonio Guterres. Léirí taide ar an tuairis go bhfuil líon níos mó daltaí sa rang ná an man a ngachraíonn de ghéalscoilna an stáit. A bhallairt de scéal atá féar a gascoil na Gaeltaide agus líon níos lú daltaí sa rang ná an man náisiúnta in 8 fan chéadífa. Is fannach an áit a dheotha an Gaeilge. Nach tú dan an Gaeilge sa Chile agus tá uair scéal Gaeilge le fáisiú i Canada den chéadúir. Tá chiilú ar tuairisc.